O'n i'n arfer byw draf yna. Y trydydd tŷ bach gwyn ar y dde. Mae'r tai i gyd yn y rhan mawr stad yn wynebu'r bancyn, a the swings yn sefyll ar ei bennau. Mae fel sy'n wedi bod yma ers canrifodd, nes bod rhywun yn gweud, chi'n mwyn be, gan bod y swings ma'n barod, man y man i ni godi tai rown nhw fyd. Wedyn ni, os bydd byth ar gyfwng y llydd pobl ddisgwyl mas drwy'r ffenest, gweld y swings a fydd popeth yn o reit. Bili'n Bwrw'r Bronco.